abanchari ba minto mbatebi nga pore asoro siria omwaga bwengenjo sana opore na banere myaka 15 parliament no monto banjete kubwaira lakini mojera shaya kalete ekarabe moyo lakini abanchari ngo batebya ina abantu abaya ekero mwako ya ruwa tokurira kibesa akire buindi obuchari asomunchari akarwebesa paka manoti ngatenga yugo mwako nabakarite gazira banchari eriyo mwako ya tonyorete ewodi ase wodi ya bonchari inkarra kibesa chikuryo kibesa chingenje abantu baminto obo mubuna butura tware tumayeruka mutwe tuyibona ine abagusibonzi abarai mbai ko mwako yange bakabeka liberera na hende tokasuka paka buna rero muroje karuteki erega na ibura banjari bakorera sana igoriye TV Suneka gavana naye gavana ya Kisii County tode ka tokunde ngoli ndisumu toko wako sitwawa omapei aminda omugavana n'abachumba amure bunge egetiye kege sidi ndye kikyaba sinyaino Asengejo echisa. Asante, thank you. Tiamba tani yamono aseonsi na nega asimo akorengia. Loyo ikange mwe komo yako yominto ange mbuyamono asoronterera. Biyamono asante mheshimiwa, thank you. Biyamono wangu malete Omosike James Omingo Magara obeto muchumbe usauto mugrango ga gaseito neba yaito